Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranî Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi ancî mamosta Munzur Çem o. Ma bi mamosta Munzur Çem de yew bername viraştibi. No bernameyê didin o. Ti xêr amê, kek Munzur, sarî çiman ser amê. Mina xêr be, spas, zaf spas. Belê temaşekerdeyê erjayê ma, seg mi va ma yew bername kek Munzur Çem de cuyê ê û xebatê ê ser o viraştibî. Ma ey qicê xwu ra dest pê kerdibi, dewê xwu ra dest pê kerdibi, heta ameyîşê Ewropa qise kerdibi. Ma çî de mendibî, kek Munzur, ti Nuseybîn ra vîyertibî Bin Xêt. Ez verî ki ma uca ra dest pê bikir, çî mi o bername de pers nikerdibi, mi rê enteresan ame. Ti hatiratanê xwu de nusenî, ti vanî yo, yanî pîrî ma, an jî reyberî ma ku ti keyê ey de mendî, yanî heman wext zî dostê keyê şima yo. Qet behsê siyaset nikerdine, rojêk mi ra va, biewnî îşte Barzanî ho semedê heq huqûqî kurdan a ho verdino, pîyadayîş keno, ma îta de bêveng î. Mi rê ne enteresan ime, yanî ti, yanî no derheq ti wazenî çî vajî û wazena psîkolojîyê însananî ma ser o ti çî vajî. Yanî zaf însanê ma wina estî, qet behs nikenî, behsê welat, behsê kurdayetî nikenî, heta yanî tersenî domanan xwu de behsê nê çîyan bikerî. La zerrê înan de esta, ca ca xwu danî teber. Se vanê no derheq de? Ya, wele ti nêzana ke se ame aqilê to, persî de zaf enteresan a. O tabî hotay serra Usivê Qurzkijî de derg û dila, o keyeyo ke Ap Usiv bas keno, qirkerdiş ra se amê xelesîyene, se şîyê xo birde dardo falan, o keye ra o. Pîya bîyê o wext. Pîyê ey ve di apanê ey ra 38 de kîştîbî. Şarê keyê ke pey de mendî înan ferq kerdî, rew remabî kewtî daristan, kewtî bir xo xelesnabî otir. Aşmê bir ra nimite mendîbî. O tabî zaf çî nîyanên qesey nêkerdêne. Çunke hetê sîyasetî ra meylê xo Demokrat Partî ser o bî. Yanî CHP ra hes nêkerdêne. Tabî zê ma newe newe genc bîme, ma ew kerdêne, ma rê tuhaf amêne. Yanî merdim qey herinda CHP de Demokrat Partî hetkarîya aye bikero. Rojê ez şîya keyê, ê ard radyo, radyo kerd ra, radyo xeylê ke gêra, zaf dengê de nîya tabî ew nizm, xorîn ra amêne, dengê de zaf zayîf bî. Mi rê nika seke yeno ra mi va êre dengê Kurdistan hen o, bi o name ew kerd. O îşte a serre, 64 bî, serre o ra avê, ravêr dengê Kurdistan ra kerdîbî ra KDP. Dengê Kurdistanê Başûrî, ey o radyo vet, goş da, ora dime kî kesrete onte, va ke ax, ax, va ke uza va ke senî kurdî estê, înan honde heq guretî, ma va ke tîya honde kurdî me, ma besî nêkerd çîyê bikeme. Ez zaf şaş kewta zî, yanî însanê ku ti tever ra nîyadana qet alaqadarê çîyê nîyo, ewk nîyo. Ti nîyadana ke dilê ey de, binê ey de, binê ewkê ey de, mezgê ey de hîsê neteweyî nimitê. Ora dime mi ra hîkaye qesey kerde, devam kerd. Va ke ez 1945-6 va ke ez esker bîya, Van de mi eskerîya xo kerdêne. Va ke rojê xebere amê, va ke Barzanî yeno, va ke hetê Ermenîstanî ser sono, hetê Sovyet ser sono, beno ke sîndorê ma derbaz kero, tedbîrî bigêrê. Va ke ma jandarma alayî ma şîme, va ke ma sîndor her ca ma tedbîr guretî. De, di roj ra dime va ke xebere amê, va wulay Barzanî derbaz bîyo şîyo, ma nêdîyo. Va ke ma kurda pêro ma kepê xo vetî eştî we, ma kêf kerd, reqeşîyayîme, vake. Yanî ey bi xo tepîya no mesele kî mi rê qesey kerd. Belê, ya pirsa Namê xo Kenan o, Kenan Gündoğan vatêne ci ra. Belê. Pirsa, madem pirsa me îta, na serran, yanî 70 de, yanî ti bi xo ma başer zanî. Yanî kam Kurd go ma vac Partî Edalet îşte dewamê tabî çîya, Demokrat Partîya destek bikerdên, sê xayîn amêne vînayîş. Kam CHP destek bikerdên, sê pêşverû amêne, yanî naskerden, sê demokrat amêne naskerden. La ma zanî kî serranî 50 a pey zafî Kurdan Demokrat Partî destek kerd. Hata Dêrsim de zî ez texmîn kena verî Demokrat Partî, yanî verd bîya. Ma rê heme partî, yanî ti mi pers kî mi rê heme partî Tirkan sey jê. La gelo, yanî no derheq de wazin, tu ay vaj mesela çima tayê Kurdan çira Demokrat Partî destek kerdene o waxt? Yanî o zaf normal bî. CHP dewlete aye viraştibî, dewleta Tirk Kurdan zaf zulm kerdibî. Şarî o zulmê a partîye xo vîra nêkerdêne. Partîye ke newîye Demokrat Partîye ke vejîye, tabî o sîstemo ke ci ra memnun nîyê, o sîstem de vejîye. Zê alternatîfî, zê hêvîye, umut, destek da a partîye, çîyê ew kede, vatê vurayîş ana, vatê tayêna ma beme rehet, tayêna ew keme. Çike, yanî çîyê ke Demokrat Partî, Demokrat Partî kerdê zaf girs nîyê la mezgê sarî de, dilê sarî de, zerrîya sarî de cayê xo girs ê. Çike mesela, ra yewîne sivîl vejîne hemberê leşkerîye de naca uca vajîme qesey kenê. Leşkerîye krîtîk kenê. Yanî vajîme Xarpêt de, nika namê nîno ra mi vîrî, yew îşte zu subay ra vatî vindena vinde, nêvindena ez rutbeyena to qijken erzen falan. Mabênê ser de zaf çîyê de girs bîno. Yanî o sîstem, o a dewlete, ordu temsîlkarê dayo, subay, ordu zê Homayî yenê dîyayîş, yenê dîyayene. Merdimê vejîno demo newe de kadroyî vejînê, partîyî vejîna, ê sîstemî, ê ordu ew kî krîtîk kena. Însan naye zaf tabî kî çiqaş ke ew kî xo qijkek bo kî tesîrê xo zaf girs o. Yanî miletî demek ke nê vurîyayîşî de nîyanîn ser o vindete bîyo ya hêvî kerdo, waşto yanî. O rî ra. Belê, spas kena. Yanî esas, tabî Kurd, heq înan esto, Kurd her wext verba leşkerîya, kam binê sare darito we, binê yanî îradeyê xo ramîyejnawo ey destek kerdî. Çunkî mezgî Kurdan de duşmeno tor gird leşkerîye yanî. Wina o, no zî normal o. Ya. Vana, ez vana. Belê. Belê, tu o bernamo verîn de ma vatibi tu Nisêbîn ra vecîyayî, şî Binxet. Wazenî, ne uca ra senî amê Ewropa? O tu wexto êmê Ewropa, Ewropa de senî yo atmosfer bi? Tabî ma zanî îta de cuwa ver komkar bî, komkar amebî awankerden, yanî yo zemîn semêd xebatanê sîyasî amebi hedrekerden bi îta de. Tu seranê verîn îta de şîya mijul bî, tu sinî yo atmosfer dî, tu sinî xo hîs kerd, tu qic û keyê xo sinî ard Ewropa, kerem kî. Ya, ez Nisaybîna derbaz bîya şîya Qamişli. Qamişli de Hesenê Bişar, şîya keyê ey. O vistewrê Partîya Pêşverû Hemîdê Hacî Derwîş bî. Hemîdê Hacî Derwîş kênayî de zewicîyabî. O kurdê ewik bî, kurdê Bakurî bî, tirkî kî zanêne. Tabî o taw kurmancîya mi kêm bîye, mi rê zaf yardimê xo bî. Ez keyê ey de nêzdîyê aşmî menda. Hevalê de min o bîn gere bîyamêne, Zîya Acar, şima şinasnenê, ti şinasnena. O tenê erey kewt, aye ra zuza aşmî menda. Zîya Acar ke ame ma şîme Şam, ma wast vejîme Ewropa. Nika ma ke Tirkîya de bîme, tawo ke operasyonê aşma Mart 1980 hemberê partîya ma de dest pê kerd Diyarbekir de. Merkez, Komîta Merkezî qerar guret ke ez ve kek Zîyayî ra şîme tever, o taw sekreterê partîyê tever ra bî Kemal Burkay, ey de qesey bikeme, demo newe de se keme, se beno, çi tedbîran bigêrime, peyser agêrime, şîme Tirkîya tepîya. Ma, yanî ma hen demkî vejayîme, wextê vejayîş de. Ma şîme uca, tabî karê ma xeylê derg kerd, ma hîrê aşmî Şam de mendîme, şîme Beyrut, ameyîme, ma xew kerd. Vejayîşê ma pêco bi hetkarîya tayê dostan mumkun bîye. Ez ama Almanya, ma ameyîme Almanya. Sifte Almanya Rojhelat, ora dima Almanya Rojawan. Ez Berlîn ra derbaz bîya, şîya Frankfurt. To kî va, nêda o taw hevalê ma, yanî hevalê sempatîzanê hetkarê Partîya Sosyalîst a Kurdîstan, xora rew ra Hewra bîye, Hewra dezgeyê înan bî, hem kî kovara xo bîye. Ora dime înan Komkar, 1979 de Komkar saz kerdîbî. Tabî tawo ke ma ameyîme Ewropa, dezgeyê de demokratîk û kulturî hazir bî û rojname kî vetêne, Dengê Komkar vetêne. Yanî no zaf tabî ma rê avantajê de girs bî. Çike raste rast ma şikîyayîme, ma bese kerd, ma dest ame, ma kewtîme mabênê karê demokratîk, kulturî, girseyî, sîyasî, yanî kewtîme ewke kar, hazir dezgeh bî, yanî dezgeh bî, o muhîm bî. O şekil tawo ke ez ama Almanya, demê ra dime hevalanê Komkar wast ke vetişê Dengê Komkarî de ez bixebetîne, pîya vejîme. Tabî o taw hîna qerarê partîye çîne bî ama mi seba demê de ew kilm, yanî demkî ma, mi qebul kerd. Mi dest pê kerd, texmîn ken asma 11a 1980 de mi dest pê kerd. Ew kerd, ma redaksîyonê saz kerd, hîrê kes ra amêne meyda, serekê redaksîyonê ez bîya. Endî a redaktorîya mi devam kerd, hata ke 1984 de ma, aşma Marte de ez şîya Swêd, serredaktorê Dengê Komkarî ez bîya. Tabî ma goreyê ewî ke ew aqilê xo îlegalîte kerdêne, îlegal xebetîyêne, ma name ser o nênivîsnêne. Ama fiîle qezetayê redaksîyonî vete. Tabî o Komkar bî, Komkar zaf, zaf, yanî ke de dezgeyê de kulturî zaf aktîf bî. Yanî se aktîf bî, rojname vetêne, rew rew bultenê almankî vetêne, delegasyon şîyêne, şarê teber dîyêne, derheqê kurdan de înformasyon dêne, mîtîng bî, meşî bî, kombîyayîş bî, konferans bî, Newroz bî. Seba ke hevalê ke Tirkîya de ya kî Kurdistanê Bakurî de amê girewtene, hepisxane der ê, îşkence der ê, hetkarîya înan, hetkarîya keyê, şarê keyê înan, domananê înan, hetê, bi taybetî kî hetê aborî ra. Yanî komple zaf, demê de zaf, zaf întensîf ma rastî şev û roj bi sedan kes ma xebetîyêne, ma xo ver da, ma xeylî, xeylî kî kar kerd. Tayê çalakîyê ma estê o dem de zaf nam da. Mesela Dengê Komkar Ewropa de rojnameya ke tewr aktîf hemberê cuntaya faşîst veng vetêne, ajîtasyon, propaganda kerdêne, a bîye ya kî înan ra yew bîye. Ora dime, belkî ti zanenê, 1981 de tayê karkerê ya kî wendekarê, şagirtê ke unîversîteyan der ê, Komkar de xebetînê, înan grevê xovêşanverdişî, Alman Hungerstreik vanê. Ê 43 roj dewam kerd, ey zaf nam da, ey zaf ewk kerd. Mesela hîrê programê televîzyonî virajayî û nêzdîyê 250 makale, hurdî ya kî girs, presê Almanya de vejîye. Raya yewîne Konseyê Ewropa temsîlkarê înan zî delegasyon qebul kerd, şî Strasbourg. Aye ra dime ez ve tayê hevalan ra, bi taybetî Sertaç Bucak û Hüseyin Atay Gündüz ra ma zaf şîme ewk, ma dosyaya zaf doküman hazir kerdî Ewropa Konseya Ewropa, Parlamentoya Ewropa de vila kerdî. Yanî tevgera kurdan, rewşa kurdan o dem de ewk bîye. Yew jî mabênê ma û Amnesty International merkez Londra de bî. Zaf rind bî, ma înformasyon dêne înan. Yanî o dem her het ra, hetê çapemenî ra, hetê meş, mîtîng, tevgerê çalakîyên girseyî ra, hetê sîyasetî ra rastîkî demê de zaf aktîf bî. Belê, îta dîyo pirsa mi rê enteresan a. Şima Amnesty International xebitîyayne, Amnesty International binêna çepgir yeno naskerden, ama çîyo dezgê Almanan Gesellschaft für bedrohte Völker est, ti zanî yanî. Serokê ê Tilman Sulh bi. Tilman Sulh her wext binêna lîberal amêne naskerden. O Gesellschaft de alaqayê şima sinî? Çunkî şima wext çepgir bî, yanî him zol çepgir bî. Ey ra alaqayê ma bî ama ey ra weşî, name nika nîno mi vîr, hetê Köln Koblenz de dezgeyê de Almanan o bîn bî. Ey ra ma tayêna nêzdî bîme. Çike înan ew kerdêne, Kurdistan zê ewk nêdîyêne, Kurdî zê mînorîtet, zê kêmneteweyî nêdîyêne. Înan zê Kurdî zê miletê, Volk dîyêne. Ama o ewko ke ti vana bedrohte Völker, o serokê înan bi israr, zaf bi israr, hîna ke hênî yo, Kurdan zê kêmneteweyî dano naskerdene. Çike ê ewkê gorê sîyasetê Almanya ewk keno. Yanî mi bi xo ke ey de qesey kerd, mi va ti qey ewk kena, yanî Kurdî mi va miletê o, nasyon o, zaf miletê de hejmara xo hîra wa, tarîxê xo zaf xorîn o, kulturê xo, ziwanê xo, her het ra, kamcî het ra nîyadana, nîyade Kurd milet o, nasyon o. Va ke nê, netewî yo, va ke Tirkîya de mesela Tirk înan ra zêder ê, mi va ti şaş a, mi va. Kêmnetewî bîyayîşî gorê hejmarê nîyo mi va. Eger ti milet ya, eger tarîxê to esto, zonê to esto, kulturê to esto, welatê to esto, ti zaf kêm bê kî, ti milet a mi va. Mesela eger ti ve na mantiq şêrê, dinya de Çîn ra qedêr, Çînîyan ra qedêr milet çin o. Çike Çînîye her kes ra zêder ê, vêşî yê. Yanî o sîyaset ewk keno, têkilîya ma û înan bîye ama zaf ewk nêbîye. Zaf vajime raver nêbîye yanî. Belê. Yanî ma zanê ti yew aktoro sîyasî zî, ti awa partî de wazîfeyê tu bi. No rid ra ma zaf kilmkî, ez nêwazena tu zaf biqefilnî, ma zaf kilmkî jî xebatanê sîyasî ser qisê bikirê. Ez zana awa Ewropa de zat xebatî sîyasî zî bî, yew çî belkî to xo vîra kerd, ancî ez biyarî ziwan, Komkar zaf aktîf destegê Kurdanê Îran, Kurdanê Rojhilat zî kerd o wext. A wext, yanî Kurdistana Rojhilat de, semed ko temaşekerdox bizanî, Kurdistana Rojhilat de yo şero girs, yanî şero ma vaj dijwar bi verba Îran û Îran a wext 83 de, yanî Kurdistan bi tankana topana îşxal kerd. O wext Komkar Ewropa de zaf hol yo kampanya verba Îran ramit û destek da Partîya Demokrata Kurdistana Îran zî. Eger wazeno derheq de çî vajî, kerem ke. O mi xo vîra nêkerd ama mi merhale de bîne de bivatêne. Nika Komkar tabî aslê xo, ewkê xo, qerqelê xo, îskelet yanî, Kurdê Kurdistanê Bakurî bî. La Komkar mabênê parçeyênê Kurdistan de ferq ewk nêkerdêne. Goreyê îmkanê xo, goreyê hêza xo, parçeyanê bînan de ke çîyê ke bîyêne, neheqîyê ke bîyêne, dustê înan de vejîyêne. Dereceya yewinî de, yanî handê Kurdistanê Bakurî, Kurdistanê Rojhelat kî rojeva ma de bî. Hem tabî ewkê şoreşê Humeynî bîbî, 79 de uza, ewkê de Kurdî kewtî merhaleyê de pozîsyonê de newe, demê çend serrî Kurdistan binê kontrolê înan de azad mend. Hem kî hevalê ma xo ra uca bî, hevalê Partîya Sosyalîstê ku cunta Kenan Evrenî ra ver remê şîyê Kurdistan de uca xeylê hevalê ma bî. Ê fîîlen lewê Partîya Îran, Kurdistan Demokrat Partîya Îranî de bî û wexto ke o bi tank û top hucumo girs kerd kî înan, ê kewtî ceng, lewê înan de pêşmergeyên ra pîya xo ver da. Tabî, hona ke, hîna ke ma Tirkîya de bîme kî, ma çiqas ke desteber amêne ma kurdê Îranî ew kerdêne. Heta ma zaf cayan de xo zê ew kî hem zê Partîya Sosyalîst a Kurdistan, yanî PSK, hem zê endamê Partîya Demokrat a Kurdistan a Îranî dîyêne, ma xo mîyan de kî nîya hetkarîye kerdêne. Seba ke ê radyo înan bibo, xeylê destek ekonomîk, hetê ekonomî ra da. Yanî Komkar, yanî hetkarîya tabî Kurdistanê mesela Başûrî kî kerdêne ama Kurdistanê Başûrî o taw înan zêde ewk nêkerdêne. Ê bi xo zêde nêzdî nêbîyêne. Çike îmkanê înan bî, metodê înan ma ra cîya bî. Înan zêde girseyî hereket nêkerdêne, înan zêde dîplomasîyo nimite ramitêne. O kî tabî teverê ma de bî. Ve o şekil yanî rastî kî Komkar o taw dezgeyê de millî ê her çar parçe Kurdistan bî hata dereceyê. Ama tabî Kurdistanê Bakur û Rojhelat ver de bî. Yanî zêdetir o het ser bî. Belê, mi ya roc yo cemat de sohbeto taybetî de mi va, yanî yo çîko zaf pozîtîf esto Kurdistan de. Partîya Sosyalîst a Kurdistan û Partîya Demokrat a Kurdistan a Îran nizdî 40-50 serr o dostî, yanî zaf nizdî dostî yewbînî. Yanî qet problemo gird nêbû binatê înan de, ewro zî dostî. Ma zanî Partîya Sosyalîst a Kurdistan binê ortodoks marksîst ib, eger yanî ti tabîr caîz vînse, pro-sovyet ib. O Qasimlo a waxt ma vaten ewro sosyalîzmus. Yanî sosyalîzma Ewropa, sosyal demokrasî binê, yanî ma vaj çî kerdene, quere kerdene, yanî fikirî binê wina bi, hêt sosyal demokrasî ser o bi, an jî sosyalîzma Ewropa ser o bi. No problem nêbî miletê şima? Yanî normal çîyê wina bîyêne problem ama ma de nêbîyêne. Çike ma uca de kurdayetîyê, kurdbîyayîşî dêne ver. Çike ma de, ti zana, gorê sîyasetê Partîya Sosyalîst a Kurdistan, kurdê ke demokratê, welatperwerê, sosyalîst nêbê kî pêro pîya gere ewk bê, yanî pême welatperwerîye bîye, ê bêrê têmîyan pîya bixebetî, pîya ewk bikerê. Aye ra hetê îdeolojî ra kî têkilîya ma û KDP, başbîyayîşê têkilîya ma û KDP zidê îdeolojîyê ma nêbî. Xora ma vatêne kurdî gere marksîst, lenînîst bê nêbê, ê ke welatperwerê pêro pîya bixebetîyêne. Ha pratîk de çiqas ma xo ver da, çiqas bese kerd, çiqas vajîme destebera ma ra ame, o çîrê bîn o. Tabî ey nêvan. Ma qesey kî kerdêne. Mesela rê Qasimloyî ew kerd. Qasimloyî va ke şima va ke Sovyet honde destek danê ci ama va ke wextê çar de va ke Ukrayna ambarê genim bîye va ke nika vêşanê va ke yanî çin o, ewkê xo çin o, yanî ekonomîyê xo avê nêberdo. Heto bîn ra Qasimlo xo ra 1968 de o biharê Pragî têkilîya xo înan bîye, o ekol de bî yanî ya. Ez texmîn ken zaf emîn nîya ama o rî ra Çekoslovakya terk kerd şî Fransa. O sebeb ra, sebedo ke ma kurdayetîye, welatperwerîye ravêr de guretêne ma rê esas bîye, ma têkilîya ma û înan rê o ferqê îdeolojîkî engel nêbî, asteng nêbî. Belê. Niha ma, yanî bi kilm xebatanê sîyasî ser o zî vinder, cuwa pê ma vîyerêne xebatanê to yê çi cigêrayîşî, nuştoxîyê. Ma zanê o wext cunta pê, yanî hem Ewropa de hem Rojhilat de zaf aktîf sîyaset bi, PSK de zaf aktîf bî. Seranê 80 de bi nameyê Pencxolî vanî, bi Kurdistan, panc partîyanê Kurdistana Bakur de yaw îtîfaq bi serenişê. Cuwa pê bi namê Sol Birlik partîyanê TKP û TİSİP û TİP ra yo îtîfaq bi. Cuwa pê Tevger amê awankerdiş. Yanî ti zî mîyanê nê karan de bî. Eger wazenî binê behsê înan bike bi kilmkî û ma vîyerînî. Yanî îna ke ma, ez Tirkîya de bîya, destpêkê 1980 de ya kî pê 1979 de ma bi KUK û DDK ra pîya ewk virast. Yewîye viraste. La o raye ra nêşî, zêde amrê ey derg nêbî. Ma ke vejayîme tever, nê ewkê ke ti vana zaf çeşît çeşît cayan de bi zaf formatanê cîyayan bî. Yanî mesela mabênê partîyanê ewk de, Kurdistan pêroyîne de, yanî Îran KDP, Iraq KDP, YNK, Partî Pêşverû, Bakur de ma pêşnîyaz bî ke PKK tede bo. Mesela înan kî zaf rey amêne şîyêne zûbîn dîyêne. Partîyê Bakur anî niştêne ro yewbîn dîyêne. Partîyê Kurdistana Bakur û partîyên Tirka sosyalîst, çepgir ya kî demokrat niştêne ro yewbîn dîyêne. Înan cîya cîya cayan de ew kerd. Îşte Sol Birlik kî o çerçeve de vejîya. Mesela TKP, TÎP tede bîye. Ma de kî tayê tevgerê Kurdan tede bî. Pêcû ke ewk vîyejîya, TKP xo ewk kerd, Haydar Kutlu şî Tirkîya. Tabî o endî ora programê ey xo ra ewk nêbî, programê ey raye ra nêşî. Çike bingeyo ke ser o amebî virastişî, metodê xo, wastişê xo ewk nêbî. Yanî rastî kî TKP zêde hetkarîya ey ewk nêkerde. Raye ra nêşî, yanî zorlama Sol Birlik qezeta vete, a kî demê ra dime tabî ewkê xo da vindarnayene. Mabênê Kurdan de reyna îşte ponc qolî vana tê ewk bî, yewbîn dîyayîş dî, PKK kî tede bî, xeylê serrî ameyîşî ewk bî, pêcû o kî raye ra nêşî, ewk nêbî. Heta ke ma ameyme 1989, o taw tevger, Tevgera Rizgarîya Kurdistan ame virastene. Teyna tayê partî û grubê Kurdistana Bakur bî, tevger virazîya. Ana tevger kî demê ra dime bî xirab, raye ra nêşî yanî. Belê, ma nika bîyeme xebatanî mamosta Munzur yê cigêrayîş û nuştoxî û sero. Mamosta Munzur, yanî ma destpêk de vatibi, zaf yew nuştoxo xebatox o, zaf yew nuştoxo berdar o, zaf, nizdî 30 kitabî ey estî. Ma eşkenî çend beşan de xebatanê ey yanî beş bikerê. Verî co mi bername verîn de vatibi, verî co ekonomî Kurdistana Bakur ser o yanî nuştibi, nuştêne. O wext dest bi xebata Dêrsim ser o kerda û bi namê Gülümseyê Dêrsim sey yew roman nuşto. Cuwa pey Ewropa de nê xebatê xwu dom kerdî, bi roportajan dom kerdî. Bi namê Kulê Dêrsimî yew kitabî roportajan nuşto. Nê roportaj însanê ko ma vac qirkerdişê Dêrsim cuyayê înan de roportajî. Bi namê Hotay Serrî Yusufa Qurtquzî rayna, yanî Dêrsim ser o nuşto. No xebata, ma vacê, têna tertelê qirkerdişê Dêrsim ser o. Û esas ziwan, kultur û bawerîyê Dêrsim ser o zî xebat kerda. Nê xebatê xwu zî bi namê, yanî çîrokê gelerî ê Dêrsim kirdkî arê kerdî, nuştî. Û Dêrsim li ser elewetîya Dêrsimê, Dêrsim zaf cigêrayîşî yanî balkeş û erjayî kerdî û sey kitab dayî çapkerden. Û ziwan ser o xebat kerda, hem ferheng nuşto, hem zî nuşteyê yew xebatê gramer nuşta, sey yanî gramer dew neşir kerden. Nika ez çira dest pê bikirî, mamosta? O roman, roman nuşta zazakî, o tabî çîrok, hîkaye. Yanî çîrok wexto ma va, yanî sanikî şarî, ama hîkaye bi xwu sey Hewnê Newrozî û hîkayeyê bînî, kitabê bîn zî estî, nuştî. Ma bîyame çî ser o? Tu çi wext dest bi nuştişî zazakî kerd û tu çi nuşt verî? Zafê embazan ma verî şîîr nuştî zazakî de. Tu bi çi nuşteyanê, kam, ma vaj, beş, kam qayde, qide dest bi nuştişî zazakî kerdo? Û tu çi xebat kerda zazakî ser, bi kilimkî ay behsê înan bikirî. Baş, ez xo ver bî ke kom bikerî to rê. Nika Seyîdxan 1900 texmînen 77 bî. Ma Tirkîya de bi namê Özgürlük Yolu kovare vetêne. O taw Ewropa de, Almanya de Zilfî Selcan Komkar de bî, aktîvîstê Komkarî bî. Ewkê ey bî, kasetê ey bî. Kasetê ey ameyî Tirkîya, mi ê kasetanê ey ra çend hebî kilamê ke, lawikê ke 1938 ser o amê vatîyê mi ê nuştî kerd tekst, ma texmîn ken Roja Welat de yew ew kerd. Ê bînî dengê Özgürlük Yolu de ma weşanayî. Tabî semedo ke o tevera bî, Ewropa de bî, ewkê dey garantî bî, polîs nêşkîye çî vajo. Mi mesela tekst yê min o, mi nênuşt. Yanî arêkerdox Zilfî bî, vatox Zilfî bî ama ewke kaset ra tekst onta ewk ser ke ez bî ama mi namê xo nênivîsna, bin de Zilfî nivîsna. Ama ewke mi muhîm o yo, uca ra dest pê kerd. Tawo ke ez ama Ewropa 1980 de, dengê Komkar de ma dest pê kerd xebitîyayîme. Gegane zaf nê yanî. Gegane ewko ma, ti vaje, kirmanckî ma nuştey nuştêne ewk de, mi bi xo kî nuştêne. Dengê Komkar de vejîyêne ama mixabin o taw zaf senik bî, çike ma hetê polîtîk ra zaf aktîf bîme yew, heto bîna kî ma waştêne ke çîyê ke ma nivîsneme zêde hetê ewik ra, girseyî ra zêde bêrê wendene. O sebeb ra ma tirkî avê dêne. Tabî o mîyan de ewk bî. Yanî ama her tim aqilê mi de bî, her tim kirmanckî aqilê mi de bî. Semedo ke mi Tirkîya de ekonomî wendîbî, wexto ke ez, ma Özgürlük Yolu vetêne. Uca de tayê nuşteyê min ê ekonomî ser o vejîyayî bi nameyê îmza Ahmet Taş ya kî Hüseyin Toprak. Yanî milet semedo ke kurdan ê karê henên nêkerdêne, xeylê înan xeylê veng vet. Yanî xeylê bî popüler. Zaf cayan de mesela komelan de, komelan ê esas guret, semîner falan, panel amade kerdêne. Ez ke ama tever mi wast ey devam bikerî. Ama no karo sîyasî, karo bîn, ewk tabî, wexto ke ti ekonomî taqîb bikerê, ti gere aye ra gore kitaban bigêrê, biwanê, kovaran taqîb bikerê, ewkê sîyasetê aktuelî taqîb bikerê hetê ekonomî ra falan. Yanî mi nîyada îmkanê mi çin ê, mi ewkê ekonomî, mi Tirkîya de dest kerdî bi ci ke kitabê binivîsnî, hetê hem vajime strukturo sosyal û ekonomî ra Kurdistanê Bakurî ser o. Ama wexto ke cunta amê ser, polîs şî keyê ma, ewkê mi, îstatîstîkê mi falan pêro dest nayî ro ser berdî. Ê ke mi destê mi de, mi înan, bi înan Türkiye Kürdistan'ı Ekonomik ve Sosyal Yapı kitabê weşena. Texmîn ken 1985 o ewkê xo, tarîxê xo. Ey de ma hem vajime hem çiqaş ki destebera mi ame ekonomî, îstatîstîk mi dest de bî, mi rewşa ewkî Kurdistanê Bakurî sew kerde. Tabî mi waştêne ke raştîye ki wina bîye, yanî ekonomîyê Tirkîya, têkilîya Tirkîya û Kurdistanî sê, vajime tulumba sê ewkî, ti vaze, Tirkî Kurdistan ra zengînîya înan tirenê benê, yanî ekonomî se karakterê kolonyalîzm de, kolonî der o, kolonyalîstî der o. Waştêne ke aye ewk bikerê. Heto bîna mabênê ma de, kurdan bi xo de dîskusyon bî. Vajime, ma vatêne ta Kurdistan tam feodal nîyo ama tam kapîtalîst kî nîyo. Nêm feodal o. Tayîne vatêne ne kapîtalîst hakîm o. Ê o kî mabênê ma de dîskusyon bi, qesey kerdêne, hurênayîş bî. Nê temayî mi o kitabî de çiqaş ke destebera mi ame, mi ew kerdî, ser vineta ez. Belê, mi va, yanî, çi xebatî zazakî, mesela tu ferheng nuşto, gramer nuşto, o tabî, 76 ra nat, yanî ti yo awankerdewanê Vate ra, koma xebatê Vate ra yewî. Tu o roportajî kirdkî, yanî, kerdî û so kitab çap kerdî. Tu çi wext dest bi nê xebatan kerd û bi çi, yanî, motîvasyon, yanî ferheng û gramer karo rehat nîyo, yanî tu bi çi metodana nê karan ser o vindertî, nê karî kerdî? Aye ra ez înan avê çîrî bîn vajît, ez tabî mesela hotay se, şey, Gülümse Ey Dersim, yanî, ra yewîna bi formê romanî de, 1925 ra bigê heta 1950, hîkaye Dêrsimijan, çîyo ke amo serê Dêrsimijan, esasê xo Gülümse Ey Dersim de esto û zêde mi roportaj kerdê, yanî roportajan o amo meydan. Tama ke mi Gülümse Ey Dersim çap kerd qedîyan, ewkê ê roportajan devam kerd. Înan ra tayê mi kirmanckî zê hîkaye nuştî, tayê tirkî bî. Pê ci mi zê tirkî Ormanın Dili vetî hîkayeyî. Ora dime kî zê Hewnê Newroze kirmanckî înan vejîya. Înan ra vêşî kî mi zaf kesan de qesey kerd. Tabî her tim însan dîne, şîne, amêne, yanî yew roje de nêbeno her ewkî. Mesela roportajî bî, mi ê roportajî 1937, 38 serro yê. Ê kî mi zê kitabê roportajan, yanî Kulê 38î bi nameyê ey ke ewkî vetî, o ziwanê ey kirmanckî yo. No mîyan de mi tabî, ti vaje, yanî têkilîya min a, sebebo ke ez rojname de mi kirmanckî nuştêne, sebebo ke mesela Kulê 38î vejîya ya kî ewk bî, ez redaksîyonê wexto ke, tawo ke redaksîyonê Dengê Komkar de bîya her tim rastnuştişê kurdkî, teyna kirmanckî nê, yanî kurmancî kî tede, rojeve de bî, ma wendêne, xo ravêr berdêne, kêmîyê xo ser o, kêmîyanê xo ser o vinetêne. Têkilîya min û ziwanî yewbîna her tim bîye. O tawo ez ama ewk, tawo ke ama dormê neway mi rew kerd, xeylê kelîmeyî, vajîme çekuyî mi dest de bî. Mi qerar da ci, mi va ez nînan zê ferhengî amade bikerî, bidî çapkerdene. O tawo mi o ferhengê xo amade kerd. Tabî o esas gorê standartê ferhengî nîyo. Yanî teyna vajîme mi çekuyî têbin de rêz kerdê. Ama raya yewîne bîye ke fekê Dêrsimî, kirmanckî fekê Dêrsimî zê ferhengî ame vetene. Ey ra ravêr eleqa min û lawikanê Dêrsimî her tim yew ra bîye. Mi mesela wexto ke Gülümse Ey Dersim nivîsnêne, mi lawikê Dêrsimî zaf goşdarî kerdêne, goş dêne. Çike înan ez motîve kerdêne, ewk dêne mi. Heta gegane hevalê mi mi ra vanê to wexto ke Gülümse Ey Dersim nivîsna to çiqas reqî şimit? Ez van nê, mi reqî nêşimit, mi kilamê Dêrsimî, kilamê Dêrsimî mi goş day. O ê kilamî tayê mi dabî arê, zê ewkî kitabî mi tayê kilamê Dêrsimî mi zê kitabî day vetene Stockholm de. Ez texmîn ken serrê 84 ya kî 85 o. Mi day vetene. Raya yewîne mi pey de kirmanckî ferhengê, ferhengok em vajîme. Yanî ferheng nê, ferhengokê mi îlave kerd. Uza de mi kelîmeyê ke tayê çekuyê ke mi texmîn kerdêne ke beno ke mabênê şarî de bibe problem, mêrê fam kerdene, mi ê bi îzahê kirmanckî, yanî kirmanckî mi, karê min ê zê ferhengî raya yewîne o yo yanî. Uza de vejîya. Pê co mi kerd hîra, kerd Hewara Dêrsimî, bi namê Hewara Dêrsimî vejîya. Ê o ferhengo kirmanckî pey aye de kî esto. Tayêna hîra o, zêde o. Îşte o ewk vejîya, bi o tore mi kelîmeyê ke mi dest derê mi ard têpey rêz kerdî mi bi fekê Dêrsimî kirmanckî, tirkî ferheng nivişna. Ama mi ke nişt ora dime ame aqilê mi, mi va xwezira mi tirkî kirmanckî binuştêne, tayêna rind bîyêne. O şekil o ferheng vejîya. Tabî ew gramer pê co, yanî herey yo hona. Çike ez ka ama Almanya mesela taybetî kî Volkshochschule Essen de ma kursê kirmanckî dêne. Zobîna kursê bîn bî, ez zê dersdarî, zê mamosteyî beşdarê ê kursan bîyêne. Xeylê dokumentê rastnuştişî ya kî gramerî mi dest de bî. Ez roja ame fikirîya ke mi va nê mi dest de estê, qey nîya bimanê. Ez nînan şikîn ravêr berî, ewk bikerî, sîstematîze bikerî. Bi nînan ferheng, gramer amade bikerî. O taw mi, ez xebetîya, mi xo ver da, Türkçe açıklamalı Kürtçe, Kirmanckî gramer ebe o şekil vêja. Yanî bi no tore mi her di kitab vêjî. Belê, spas. Yanî aw Kulê Dêrsim, roportajêko Kulê Dêrsim de yî, orîjînal înan bi kirmanckî to viraştbî. Ê kirmanckî, hiç ewk çin o. Pê co Tanıkların Diliyle Dersim 38 ewk vetî, Peri Yayınları Türkiye'de tirkî înan çap kerdî ama ê orîjînalê înan, vetişê înan kirê kitabî ê kirmanckî yê, yanî ziwanê de bîn nîyo. Belê, tu Hawarê Dêrsim de tu kilaman, hîkayeyê kilaman zî nuşta. Nê hîkayeyê kilaman tu sinî ca kerd, sinî yo xebat kerd no derheq de? Yê domanîya mi ra meraqê de mi bî. Pîyê mi înan her tim qesey kerdêne. Nê lawik, qalê lawikan ke amêne kerdene. Ya kî lawik nêbê kî, îşte cengê mîyanê aşîran se bîyo, ê bûyerê bîn, hadîseyê bîn se bîyê, kamî se kerdo, kamî se vato. Her tim qesey kerdêne, mi zaf bi dîqet ê goş dêne. Pêcî ara teyna Hewara Dêrsim de nê, tayê kilamê Dêrsimî ke mi vet kî ê hîkayeyî estê. Pêco Hewara Dêrsim de tabî mi ê kerdî hîrayî, çiqaş ke mi dest ra ame, ê hadîseyê ke bîyê sebeb, meseleyê ke bîyê sebeb a lawike ya kî a kilame ama vatene, mi ê nuşt ke şar bizano. Seba mi no zaf muhîm bi, çike milet bi înan komelî hetê sosyolojîk ra, hetê psîkolojî ra, hetê tarîxî ra tayêna başêr fam keno. Yanî o sebeb ra mi ê hîkaye înan kî nuştî tey. Ta yo persa kilm bacê ma verînê xebata Vate. Çend ziwanan de amê tercumekerdiş kitabî to? Ez îta vînena, texmîn kena, yanî îngilîzî, kurmancî, an jî soranî. Ewkê mi, hîkayê min ê Ormanın Dili, o çapa verêne, yanî çapa yewîne, Îngiltere de ju verge çarnayoxê bî, cinîka îngilîze. Aye şîîrê Nazım Hikmet falan kî çarnêne. Ez ke şîya Îngiltere ma qesey kerd dî, va ke ti ke îzne dana, ez wazen nê hîkayenê to biçarnî îngilîzkî, va ke. Mi va qey to hen alaqadar kerda falan, va ke to hem kilm nuştê hem zaf ewikê to zaf rind o, va ke. Yanî tirkî vurgu vanê ya, şedinayîş. Yew kî va ke zaf weşê mi pêno. Mi va ti zanena, eger wazena ewk bike. Ama tabî perey kî waştî. Yanî debera xo ve yê karî temîn kena cinîke. O tore The Voice of the Forest vejîya, Komkarî o çap kerd, îngilîzkî yo. Seke mi va, hîkayeyê min ê ke Ormanın Dili der ê, înan ra tayê yanî. Ora dime zewbîna ez demê 2005 ya kî şeş panc bî texmîn ken, ez şîya Kurdistanê Başûrî, o wezîrê kulturî bî, Felekettîn Kakayî. Kênayey o romanê mi Îsyana Çarî wendîbî. Îsyana Çarî de ewk esto. Yanî Îsyana Çarî tabî şar nêwendo nêzanenê ama enteresan, hetê xo yê enteresanî estê. Di ewkê xo yê muhîm estê. Yew, Îsyana Çarî Kurdistanê Bakurî de feodalîte se vileşîna ro, roj be roj sîstem kuno karakterê kapîtalîzmî. O mi xeylê ve ewk, şar mi ra hen vano, yanî vanê to zaf rind ardo ra ziwan. Çunkî ewkê o kitab de na komando baskınları vatêne ya, 1965 de falan, wexto ke Tevgera Barzanî Başûrê Kurdistanî de bîyê berze, Bakur de zaf zulum kerd. A hadîse tede ra. O tabî, uca de qalê Barzanî zaf êno kerdene. A herhalde a kêneke a ra tesîr ew kerd. Tirkîyê xo zaf rind bî. Aye çarna Sorankî, bi nameyê Bangheş bo Serhildan weşena Başûrê Kurdistanî de. Pêco xebera mi çîne bîye. Rojê ne hevalê de mi Mesut Tek, sekreterê PSK telefon kerd, va ke, ez to rê kitabê rusnen. Ma birusne, va ke kitabê tu yo, seyê min o. No, ew kî, îşte, Kulê 38 ma va ya, roportajê ew kî. Tirkîyê înan, Tanıkların Diliyle Dersim 38, yew çarno Sorankî, Mukriyanî Publishing House esto Başûr de, înan çap kerdo. Xebera mi çîna ci ra ama. Xebera mi çîna. Ard înan o çarno ewk, do çap kerdene. Yanî tabî ewkî de bi notê de baş do çap kerdene. Zê tabî teknîk, zê metod, şaşî de girs a. Yanî ti kitabê yew nivîskar çarnena ewk, ne têkilîya to esta, ne telefonê kena, ne pers kena, ne ci rê kitabê rusnena. Ama no, tîpîk kurdan de ewkê nîyanênî estê maalesef yanî. Ama onca kî tabî xebat kerdo, qîmet do ci, destê înan weş bê yanî. Belê, spas, ma Almanya de cuyêne, ez hêvî kena kitabê to, semedê Almanya, Almankî zî bêrê, yanî, açarnayox û bêrê neşir kerden. Çi, ma tabî tu, ma behs tu, sanik jî, yanî, top kerdî û bi namê Biza Kolê texmîn kena. Wina nîyo? Bi namê Biza Kolê. Lüye ve Biza Kolê ra. Lüye Biza Kolê ra, yanî çap kerdo. Belê na, tu 96 ra na tay mîyanê xebata Gruba Vateyî dî, o demo derg zî ti ayê kombîyayîş îdare kerdênî. Ma rayna bi namê embazanê Vate to rê spas kena. Yanî çi mehnayê na xebat esto, semedê to ya, cuyê to de çi cayê na xebat esto? O yew embaz pers kerdo, vato mamoste pers bikere, bi no metod na xebat, yanî eşkena biramno, an zî yanî gereka, yanî dahatîyê na xebat sinî bo? Xebatê ziwanî yanî? Ê Zaza, ê Vate, bi taybetî ê Vate. Ya ez şifte Lüye ve Biza Kolê ra ser o to ra çîyê vajî. Ge îzna to esta, ez, mi kitabê broşurê de tirkî de rê, tabî kamcî tarîx bî nîno ra mi vîrî, Vedat Dalokay nuştibî. Ew serekê belediya Ankara. Ti zana o Pêrtage ra o, kurmanc o. Tirkîye ci niviştibî. Mi dî ya zaf, zaf zorê mi şî yanî. Nika kurmancê ewik yo, kurmancê Pêrtage o, a ê sanikê ke ma vatêne, a Lüye ve Biza Kolê ra ke ma kirmanckî, kurmancî vatêne, dew dew kerdêne, kerda tirkî, hîç notêkê ewk nêkerdo. Çike ya çarna, û ma xo ra musu. Ya no mi rê enteresan o, çunkî her kes ey Xarpêtî zano. Vedat Dalokay. Her kes Xarpêtî zano. Beno ke pêcû çîyê Xarpêt, Pêrtage û Xarpêt xo ra pêra yê, çî nîyo. Ama aslê xo Pêrtage ra o. Tabî mi o taw a Lüye ve Biza Kolê ra bi tayê şanikê bînî mi ardî têmîyan. Ez texmîn ken, çapa yewîne bi kirmanckî Lüye ve Biza Kolê ra o yo yanî. Raya yewîne o taw amo çap kerdene. Ora dime tabî ewk bî, têkilîya min û kirmanckî dewam kerdêne. Mesela îşte gramer bî, ferheng bî, ewke arêdayîşê lawikan bî falan. Tabî ewkî ma Stockholm de bîme. Mesela mi bi xo wexto ke ew kerdêne, 70 serra Wisivê Qurskij de, yanî ra yewîna bi kirmanckî vîramayîş mesela ame çap kerdene. No, yo kilmkî, cuwa ver, yanî sey vîramayîş amêne hesibnayîş, nika sey roman yeno hesibnayîş. Ti se vanî? Wela nêzanen, ê hevalê ke çap kerdo xo ra xebera mi çin a, înan ser o roman nuşto, ama mi zê vîramayîş tabî ew kerd. Çi bena bibo, ama zaf feko orîjînal ra amo nuştene. Tabî o taw mesela hîna rastnuştiş ser o mi xo amade nêkerdîbî, hazir nêbîya ez yanî. Mesela Mehmet Malsanijî zaf ci rê spas ken tîya ra, seba rastnuştişê ewikî zaf yardim da mi ewikê mi. Tawo ke mi o hen ew kerd, ma qesey kerd, o taw ewikê Tevgera Rizgarîya Kurdîstan amê çapkerdene, desturnameyê ey bî, o kî mi çarna kirmanckî, Malmîsanij wend, nêzanan pêco o se bî se kerd, Swêd de yanî tevger se kerd. Yanî bi no tore rastnuştişê kirmanckî her roj zêdete vêşî kewt rojeva mi. Ma ke hen Swêd de mîyanê xo de qesey kerdêne, nê embazan îşte Mehmet Uzun bî, Kek Îhsan bî, Saît Aydoğmuş bî, û hevalê ma çi bî Swêregî ra bî Malmîsanij. Haydar Diljen, Osman Aytar. Ya, ya, Osman Aytar, ya. O Haydar Diljen. Ma nîya pîya ya kî cîya cîya ke niştîne sohbet kerdêne, ma va gere ma nê ewikê rastnuştişî qe ke nê grûbê de qijkek bo ke mîyanê tayê hevalan de bêro standardîzekerdiş, yanî bêro sîstematîzekerdiş. O taw ma zê kursî ew kerd, Swêd de ma nîya îşte nê hevalê ke ez qal ken ma şîyêne, dersdarê ma Malmîsanij bî. Ma dest kerd ci, ewkê rastnuştişê kirmanckî ser o ma xebetîyayîme. Pede pede pêco ew kewt rojeve. Yanî xebata standardkerdişê kirmanckî gere bi karê de sîstematîk û çiqas ke destebere amê bi metodê de îlmî bêro amadekerdene. Çike ma nîya fikir kerdêne, ma va eger rojê dewlete sîyasetê xo bivurno, yanî ma dewlete ra vame ke ti gere sîyasetê xo bivurnê, heqê wendişî, mekteban de wendişî ya kî zê ziwanê dayîke bidê kurdan, çi kurmancî bo, çi kirmanckî bo. Baş o, eger dewlete vazo ya, bingeyê ney çik o, amade bi karîye çin a, hazirîye çin a, gere hazirîye bêro kerdene, gere çiqas ke destebera ma ame, ma winî bikeme ke rojê eger kirmanckî ewk bibo, standartê de xo bibo. Heto bîn de ma yewbîn fam nêkerdêne. Yanî ma yê ke kirmanckî ser o xebetîme zêde kêm karê ma esto. Mesela ez û Mehmet Uzun ma rew rew yewbîn dîyêne qesey kerdêne, mi tayê vateyê ey fam nêkerdêne, ey kî ê mi fam nêkerdêne. Çike herêman ra gore ferq esto werte. Rojê ez ma qesey keme, Mehmet Uzun va duyes, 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 yaw ez van nika Mehmet qey vano des. Çike ez hen zanim ke o duyes des o. Ma de des, çike ma de des û di di vajîno. Pêco mi ferq, ma ferq kerd ke o, yanî çî nîya basît gegane benê problemê famkerdişî. Ara ma xo zê ewk dîyêne, ma zê vajîme kirmanc bîme, ma kirmanckî qesey kerdêne, ma kirmanckî ser o xebetîyêne, ma wastêne kirmanckî avê şêro, memro, ewk bibo. Mesulîyetê ma bî, mesulîyetê de tarîxî bî. Ma ameyme pêser qesey kerd, ma standartê dest pê kerd. Kê to avan bo, tîk destpêk ra ve nat mabênê ma der a, ma pîya xebetîme. Hata ewro ame, yanî o karê standartî. Karê standartkerdişî de tabî noqtayê cîyayî estê. Yew termînolojî yo. Yanî mesela vajîme tayê termî estê, vajîme zaf nêzdîyê yewbînî, formê yewbînî, varyantê ama zaf ê. Yanî vajîme tirkî vanê kelebek, ti nîyadana ke belkî 20 heb ewkê kirmanckî esto. Înan ewkê. Ju tabî ê nameyan de, yanî ê kelîmeyê ke estê, kamcî sînonîm ê, kamcî varyant ê, gere ê yewbîna bêrê cîyakerdiş. Aye ra gore formê ferhengî de bêrê nuştene. Heto bîn ra kelîmeyê ke ma mîyanê kirmanckî de estê, Çewlîg de, Bîngol de, Çewlîg de, Diyarbekir de, Sêwrege de, Dêrsim de, Erzingan de. Belê nê estê ama vajîme aynî çekuye hem ya cîya forman de yena vatene ya kî cîya cîya ewkî estê. Gere nê bêrê, ma gere nînan arêdîme, çike nê zengînîya ziwanê ma wa, biyarîme têhet. Noqtaya bîne kî rastnuştiş bî. Yanî her kes xo ser o îmlayê eger virazo, nêbeno, gere îmla muşterek bo. Beno ke karê îmla de ez çîyê vajî, ti çîyê vajî, fikrê ma cîya bo, ama gere seba nuştişî, rastnuştişî, formê de ma o standart bibo, ma ey rê riayet bikeme, bi ey binivîsnime. Ser o yeno qesey kerdene, meşte beno ke nê tayê metodî bêrê vurnayene. O çî de normal o. Mesela dewlete zê Almanya, ti kî zanena, ti Almanya der a, hîna ewro alfabeyê xo ser o qesey kenê, ziwanê xo ser o, gramerî ser o qesey kenê. Belê, belê. Yanî ziwan zindî yo, cande wo, ti nêşkîna ey bikerê zê ewkî qalibî bikerê, dolabî bicemednê. Her tim vurîyayîş benê, ravêrşîyayîş benê, fikrê cîyayî benê, ew kenê. Ma kî bi o metod de dest kerd ci. Ora dime, serre ra dime ma va, eger ma kovarê vejîme rind beno, hevalê ke beşdarê kombîyayîşanê standart ke çi benê, Gruba Xebata Vateyî, kovara Vate ma dest pê kerd vete. Ti kî zanenî, îşte ti ewkî temsîlkarê Almanyayî, heta ewro 72 hebî vejîyayî. Tarîxê ma de ra yewîna bi kirmanckî kovarê honde derg ramena û vejîna ewko. La ewro tabî ewk amê vurnayîşî. Yew înternet esto, televîzyon esto. Înternet û televîzyon de tayê xebatê ma estê ama zaf kêmî yê. Televîzyon de çin ê hata, înternet de estê. Mesela televîzyonî gere merdim ser o qesey bikero, zaf çare besikeno, çare bivîno. Yanî televîzyonî de kirmanckî gere bibo ama mixabin çin o. Ju kî tabî Vate hîrê mengî de rey vejîno, hîrê aşmî de rey vejîno. Hîrê aşmî de rey vejîya zêde, o zêde teorîk, çîyê teorîk tede manenê. Ya kî vajîme hîkayeyê ke demderg de merdim fikirîno tede benê. Babetê sosyolojîk, babetê tarîxî, dînî, babetê cîya cîyayî vejînê. Ama çîyê rojaneyî, vajîme aktuel, tede ca nêgênê. Îşte no het ra îhtîyacîya ma esta. Eger rojnameyê de hefteyî ya kî qe ke nê 15 roj, di hefteyî de rey vejîna bibîyêne, ma bi ziwanê de sivik, ziwanê de rehet, ê çîyê ke mîyanê sarî de benê, îşte falan dewe de lasêr amo nîya bîyo, falan dewe de genimê dewijan nîya bîyo, falan dewe de ewk bîyo. Yanî nê çîyê nîyanen parçeyê heyatê, gere mordem bi nê çîyanê rojane, demkî şêro miletî. Nê hetana kêmîya ma esta, nêzanen tabî hevalî çi fikir nêo kenê ama hêza ma kî kêm a, yanî gere mordem înan ser o vindo. Mesela nika ti zanî Zaza TV vejîya. Belê. Ti şona mîyanê şarî, şar nêvano ke kam veto, fikrê xo çik o, armancê xo çik o, îdeolojîyê xo çik o. Şar no vano, no televîzyonê ma o vano. Çike ziwanê înan ra hîtap keno. Belê. Naverok, ewk hîç miletî alaqadar nêkeno, ser nêfikirînê kî. Belê. Kirmanckî vejîno, yê ma o vanê. Gere mordem na rastîye bivêno, aye ra gore têkilîye rono, aye ra gore têkilîya xo hîra bikero, aye ra gore esnek bo, fireh bo, yanî xo tengkerdiş, xo qalibkerdiş, xo dûrguretiş kî ewk nîyo, çare nîyo. Pêro nê pêro problemê ma yê. Belê, spas. Nika ma bîyame mesela elewîtîye ser o. Verê cû. Ara avê musade kena? Di çî estê, wazen vajî. Yew, 1989 de ma bajarê Almanya Bremen de ewkî konferansê heqên merdimîyê yewin internasyonal amade kerd. The International Human Rights in Kurdistan. Zaf konferansê de ewk bî. Heyatê mi de cayê ê konferansî zaf muhîm o, çike komîta organîze kerdiş bî hîrê ewkî. Ez bi xo serekê komîte bîya. Ma zaf konferansî de hem naveroka xo baş bî, hem deklarasyono ke pêya de ame vila kerdene zaf dokumentê de ravêr bî. Yanî xebatê de zaf hêjayê bîye ewkê Kurdistan de, eke Kurdistan sahaya mîyanneteweyî, internasyonal de problemê kurdan bêrê naskerdene. O yew, yew zî tabî Gula, romanê mi Gula Çemê Pêrre ma qal nêkerd. Ez bi xo, ti zanî, ez Kêxî ra wa, Kêxî seba mi parçeyê de Dêrsimî yo. Ez Kêxî ra zaf hes kena. Ara mi xeylê kar kirmanckî ser o kerd, pê ci rojê ez fikirîya mi va, yaw mi kêxî ser o zêde kar nêkerdo, ez kêxî rê deyndar a mi va. Aynen wina bî yanî. Mi va ez gere ewk bike, ez gere kêxî ser o çîyê taybetî binivîsnî. Îşte o dem de tayê hevalan de mi qesey kerd, awa bûyera ku hewikê kêxî, Gula Çemê Pêrê de derbaz bena, ê di hedîseyê cîya yê. Ama mi roman de rasnê pê. Tabî zaf amê vurnayîş ama bingeyê xo wina o. Îşte Gula Çemê Pêrê Kurdîsê ewk de kêxî ra dest keno ci, Îstanbul de qedîno. Ara ê romanê xo ez zaf, zaf hes keno ci ra yanî. Belê, belê. Belê. Belê, a kêna esta pekî? Çi? A kêna ke roman de esta. Tabî, yanî aynî nê ama vajime kesî de wina esta. O peynîya romanî kî, ewikê aye kî zeke roman de vêreno ra nîyo. Mi uca vedelîno mi, vurno. Belê, tabî mi roman wenda, raşta yanî zaf weş o romana. Xo yanî merdim zano ke to bisinasno, zano ke ti cematê xo zaf baş nas kenî. Xo ra yo merdimo ke cematê xo baş nas bikero, eşkeno o cemat ser çî binuso. Yanî, ha mesela, konferansa Bremen baş o, yanî ez îta de yew çî vacî, yanî raşta tarîxê Kurdanê Bakur de yê, yanî taybetî Almanya de Menschenrechte Verein für Kurdistan, yanî Komela Mafê Mirovan ya, Komela Heqê Însanan ya Navnetewî ê Kurdistan Almanya de a konferans, nizana o wext bî çinê, la na komel, texmîn kena eger o wext çinê bî, cuwa pê amê awankerdiş. Ama na komel Almanya de zaf karî baş kerdî. Yanî îdarê na komel de Gerhard Schröder bi, serektîyê çi kerd? Yanî serek wezîrê Almanya bi. Heidi Almerk bî, wezîrê edalet ê Saksonya bî. O çî bi, serok beledîyê Hanover bi. Yanî zaf yo komela çî bî, baş bî, karî baş kerdî. Ez wazena na îta zî biyarî ziwan û kek Sertaç Bucak ri, Ebu Bekir Saydam ri û embazanê sey înan ri spas bikirî. Tabî Mönch, Profesor Mönch bi ê zî yanî kedî ey nê xebatan de bi. O, belê, wazem tay vaj. Seyîdxan, o tabî konferans hazirîya ey xeylê ew kerdo, ya ki o komela ke ti vana, o ma rew ra kerdî bi rojeva xo, ez ke 1987 de ez şiya Kurdistan, Kurdistanê Îranî, Kurdistanê Başûrî, ê mintiqayê ke rizgarî, azadî, ez şiya uza. Mi o taw o rojeva ma de bî, mesela mi hem Mam Celal de, hem Mesut Barzanî de, hem Samî Abdurrahmanî de, hem Qasimloyî de cîya cîya qesey kerd, sîyasetê partîya ma bî tabî, mi israr kerd, ma va nê dezgeyê bi no tere gere bêrê viraştene, nê ewkê binê kontrolê falan falan partî de nêbî, bê teref bê û înternasyonal de warê demokratîk, kulturî û mafê merdimîye de kurdan temsîl bikerê. Înan destek da, bi o şekil hem PENa Kurd uca de amê virastene, yanî piştî nê têkilîyan înan destek da, PENa Kurd amê qebul kerdene. Hem îşte ma o konferans virast, ora dime o konferans qerar guret ke komelê bêro virastene. O komel ewk bî, o taw tabî ez, mi Almanya terk kerde, şîya ewk, Swêd zêde aktîf nêbîya virastişê ewk de, mi ca nêguret. Ama o komel bî, raste bîye. Gerhard Schröder kî zeke ti vana ew kerde. Xora Heidi Almerk ve o serokê belediya Ronald Mönch kî o konferansê Bremen de zaf aktîf bî. Aktorê aktîf bî, zaf destek da ma yanî. Belê. Yanî tu belkî pirsa binê ca de nîya ama tu ena nîno mi vîr. Yanî çi tu motîve kerd ku yanî tu bi elewîtîye ser o yanî kar bikerî? Û taybetî zî elewîtîya Dêrsim ser o. Û ma naya girê de belkî tu penî de vacî. Yanî çi ferqê elewîtîya Dêrsim a elewîtîya Türkmenan ra û Bektaşî ra û falan esto yanî. Tabî tayê vanê, semedê Elewîtîya Dêrsimê no demo peyîn de vanê, çi vanê? Raya Heq. Raya Heq vanê Dêrsimij hêna zaf. No raşt o, ne raşt o no tarîf? Yanî, tabî ti bîya ra mi vîrî eger mi xo vîra kerd. Mesela Elewîtîye se kewte rojeva mi, ya tabî ez bi xo însanê de dîndar nîya ama ez o komel de bîya pîl ve kulturê yê komel, bi ziwanê yê komel, zewikê yê komel bîya pîl. Nê pêro cuya merdimî de ew kenê, merdim motîve kenê, ti înan ana ra xo vîrî, ew kena, yaranîye ve înan kena, tabî ti parçê de, çiki ti parçê de yê komel ya, parçê de yê miletî ya yanî. Dormê 1990 bî, tarîx tam nîno mi vîr, rojnama Cumhuriyet Türkiye de ewik vejay, nivîş vejay, zaf ewik yanî, propagandaya da zaf aktîf, aktuel e. Îşte, Alevîn ser o qesey kenê. Alevîtîye kulturê tirkan o. Alevîtîye îşte şirovekerdişê tirkan, Îslam, şirovekerdişê tirkanê Îslamî yo. Pêro nîya bi ewikê de rasîst, tirkî ırkçı vanê. Ve o metod Alevî benê ewik ra girêdanê. Îşte Alevî pêşverî, Şamanîzmê va girêdanê. Ya, êk şamanîzm, Alevî ew kenê, Alevî Atatürk'e hes kenê, destek danê. Îşte hemberê Şêx Seîd gêricî bî, Alevîya destek da ewk falan. Çîyê nîyanênî, o tawo vatêne, nivîşnabî îşte. Yê ke wazenê fikrê xo binivîsnê, ma weşêneme. Mi ci rê maqaleyê amade kerde, rusnê, mi krîtîk kerdî. Yanî mi va, yanî hîç eleqê xo ewkê tirka çin o, no bawerî ya falan. Noqtayê bînê ke mi rê şaş yenê mi krîtîk kerd, tabî ca ci nêda. Elewîyênîya mi nuştiş de a maqale ser o binge guret yanî, ora dime. Tawo ke wina bîya ez kî alaqadar bîya. Tabî, wexto ke ti problemê ser o dest pêkerê alaqadar bê, çîyê ke ti zanenê esta. La ti biwazê mewazê cigêrayîşan virazena. Ti kuna mîyanê karî. Ti bi xo kî hem musena, vênena, ew kena falan. Mi waşt ez nay pers bikirî. Yanî çimê to çi bî? Yanî sinî çimeyan ra tu îstîfade kerd? Çimê mi dewa mi bîye, maa mi bî, pîyê mi bî, şarê ma bî, komela ma bîye, Dêrsim bî. Wera dime kî kitabê ke nivîskî, nuştekî estê ê bî. Û tabî ez, ewkê mi nuştoxîya mi de ewk muhîm o. Ez saha de cigêrayîş virazena, hen nivîsnena. Yanî ez arşîvo nuştekî ra zêde merdimê saha ya, cigêrayîşê, cigêrayoxê saha ya, yanî we mîyanê miletî de ez ewk ken. Mi ewk kerd, viraştî pêco, Alevilik Sorunu ve Dêrsim Ayaklanması bi nameyê ewkî zê kitabê mi ê nuşteyê ke mi amade kerdîbî, vejayî çike zaf çîyê ke vajîme şaş bi zanayîş, xelet yenê vatene bî. Çîyê ke tayê grubê de ewk bî, çepgir bî, pîr mesela, zaf bi israr Elewî û Şafî ardêne têdust. Yanî sayê ke ti vana Şafî her roj torzenê xo dest der o, şimşêrê xo dest der o, wazenê ke Alevîya qir bikerê. O şekil dêne. Tabî no kî heto polîtîk ra zaf ewk bî. Mi tabî nê babetî pêro hem ard pêser hem hetê bawerîye ra. Mesela ra yewîna mi uca o kitab de mi vake ke Elewîyên Îslam û Îslam nîyo, mordem gere ney ser o ewk bikero, bîyaro têlewe qesey bikero. Yanî mi uza de îşaret da ke Elewîyênî bi qenaetê mi Îslam nîya, texmîn ken mîyanê kurdan de keso ke ra yewîne no derheq de hen îşaret da û kerd, ez bîya, nêzanan tirkan de esto çin o. Ama eke en tewr verên ez nêbî kî înan ra yew ez, mi ew kerd. Nika pêco Alevilik Sorunu ve Dêrsim Ayaklanması, tabî o tawo ma Dêrsim de mi kî hen zanêne ke raştî ewk bîyo, îsyan bîyo yanî. Aye ra ma ayaklanma vatîbî. Evet. Pêco mi nîyada ke o şaş nîyo, mi nameyê ey vurna, mi kerd, o kitib kerd hîra, bi nameyê Dêrsim de Alevilik, Peri Yayınları de Türkiye de vêja. Pê cû mi ey ra kî tayê çî guretî, Dersim Merkezli Kürt Aleviliği vejîya. Yanî ez kewta mîyanê karî, endî ma ser o nêne hurê, polemîk bîyêne, polemîk virastêne, semîner bîyêne, ewk bîyêne, roje ve roje persa elewîyan zaf hîra, zaf tayna hîra rojeva mi de ca guret û ez bîya xebatkarê de persa elewîyenî. Dêrsim de elewîyenîya Dêrsimî qenaatê mi otantîk elewîyenî Dêrsim der a. Yanî mesela Bektaşênî têkilîya xo elewîyenî esta ama Bektaşênî elewî nîya. Vajî belkî varyantê de elewî yeno hesabnayene. Yanî mesela ewk vajî, roje ewk de, Mezopotamya de, bakurê Mezopotamya de, di bawerîyan de ewk cem, yanî tembur gêna beytan vanê, Tirkî ey ra cem vanê, Bektaşî ey ra cem vanê. Ama ma de o cem nîyo. O beytê muhabetê dînî yo. Cem çîyê de bîn o. Cem çik o? Cem ti konsantre bena, kuna tewt, trans ew kena. Kesê ke pîrozê, normal şar nêşkîno tey qesey bikero, nêvêneno, nêheşneno, ti înan vînena, ti înan de qesey kena, ti înan de heşnena, seba çarekerdişê problemenê feqîr û fiqarî miletî, înan de, înan ra rica kena yanî. Ewlîyayê ke normal însan nêşkîno bivêno, cemê ewkan, cemê kurdanê Dêrsimî ney ser o amo viraştene. Ya kî pekî namê nayî çi yo bi kirmanckî an jî bi kurdî, kurmancî? Cem kerdêne, vatêne xo ra şîyo, vatêne dewrêş kewto tewt vatêne, xo ra şîyo. Xo ra cem no bî. Ama mesela Davut Suları amêne niştêne ro beyt vatêne. O kî atmosferê de dînî bî ama o cem nêbî. Vatê Davut Suları beyt vano, değişen vano. Yanî di çay. Ney de ewk esto. Adir kewtiş, yanî bi adir îmtihan teyna kurdanê Dêrsimî de esto. Hesnayîşê mi ra gore rew ra nê di usulê hetê kurdanê hetê Maraş, Adıyaman de kî bîyê. Nika tabî ê uca tayêna rew bî vîndî. Dêrsim de hata no demo peyên bî. Adir kewtiş esto mesela. Ewk esto. Mesela, adir kewtiş yanî çi yo, şa belkî temaşe kerdoxan. Ya ti de mesela ti wexto ke cem kerd pîr ya kî rayver cem kerd, dewrês, yanî her pîr rayver tabî cem nêkeno. Ê cem ewkê de qabîlîyetê de taybetî wazeno. Taye kenê ci ra. Zaf şenik însan şikînê bikerê. Her pîr cem nêkeno yanî. Mesela tencik de adir ser o goşt gîrîno, destê xo keno o tencik, awa gêyayî de fetelneno, goşt cêno dano yew vano, bize bure vano falan, îmtihan keno yanî. Ya kî bi ewk warwayî adir ser o fetelîno. Ya kî adir keno fekê xo, ya kî demir keno, vajo adir de keno, sur keno fekê xo. Tenê hîpnotîze metodê ewkî. Nê mi bi xo dî, zaf dî yanî. Mi bi xo zaf dî. Hêna zaf semê Caferîyan a yenî zanayîş, yanî zanayîşê Caferî wina. Ewkanê bînan de kî estê, rast a, ama mabênê Alevîyan de teyna ewkê Dêrsim de estê. Zêde kî Kureşan de, cemê înan de estê. Tabî no ferqê de zaf muhîm o. Nika Alevîyan de rayverê dînî, yanî kesê ke rayverîya dînî kenê, merdimê dînî, din adamları vanê tirkî, hîrê grubê. Rayver esto, pîre esto, o ra dime merhela hîrêne kî pîrê pîran ya kî murşîd esto. Nê klasîk, no tasnîf teyna Dêrsim de esto. Cayanê bînan de nêmendê. Heta na hetê kurdanê hetê ewk de kî zafîne de îşte dede vanê. Dede aslê xo termê de dînî nîyo, termê de îdarî yo. Kesê ke vajîme ew îdare kerdo, dergahî falan îdare kerdo, înan ra vatê. Ama sebebo ke tirkî dede vanê, pêro nika bî dede vanê derbas benê sonê. Yanî to de rayver, pîr, murşîd cîya cîya estê, rolê xo cîya rê, fonksiyonê xo cîya rê, têkilîya xo aye ra gore wa. Înan de teyna dede ci ra vajîno, yew fonksiyon esto, yew ew esto. O sebeb ra, yanî nê çî nîyanên mesela misayîvênî, Dêrsim de zaf ewk a. Yanî cayanê bînan de zê Dêrsimî, yanî ewkê de, usulê de huşk nîyo, zaf heyatê miletî de honde rolê xo zaf muhîm nîyo. Pîrozbîyayîşê rojî Dêrsim de zaf zaf ravêr o. Yanî her ca de Elewî roj bimbarek vînenê ama ê Dêrsim mesela ti qurban sare birnena, roj de nîyadana, şodirane roj de nîyadana, dua kena. Her karê to, heme karê to, qibleya to roj o, tîj a yanî. Aye ra ew kena. Gaxan mesela têna kurdanê ewk de esto. Tabî Gaxan kurdanê sunîyan de kî esto. Gaxan teyna Elewîyan de nîyo. Ama mesela Elewî, Tirkî, miletanê bînan de Gaxan çin o. Cayê de zaf muhîm gêno no kî. O ve çî nîyanên zaf ê, yanî ferqê nîyanên zaf ê. Aye ra mi ke ew kerd mesela, Dêrsim merkezli Kürt Aleviliği mi nivîsna. Çira mi Dêrsim merkezli Kürt va? Çike nika ez ke ez şarî de qesey ken, dan arê an tepîya, kitaban de nîyadan, hem çimeyê nuştekî hem çimeyê fekkî, sözlü yanî. An têwe ew ken. Ama îmkanê mi çinê bî ke şêrî mesela tirkan de, araban de, miletanê bînan de, alevîyan înan de qesey bikê, çi esto, çi çin o. Aye ra têna mi yê kurdan guret. Çike îmkanê mi hande bî, mi ew kerd. Name mi o şekil ew kerd. Çike tabî ferqê xo esto. Yanî elewîyênîya kurdanê Dêrsimî jî Bektaşî û nêzanen ewkê Türkmenanê Toros û înan ra zî vêşî menda ro kakayîtî, ehlîheqê Kurdistana Îran û Iraqî yanî. Yanî xwu ma o pers bikerdayne, yanî ez zana tu Kurdistana Başûr de zî cigêrayîş viraşt û tu bi namê, tu no derheq de zî yew kitab nuşt, Hewramî, tu ma vac Yaresanî an jî Kakayî û Alewtî arda, yanî pîyehet û muqayese kerda. No derheq de wazin se vacî û yo zî tabî ma her kes meraq keno, yanî kokî na Alewtîya Dêrsimî an jî Kakayî, Yaresanî, yanî şina ça, yanî esas, yanî ça ra giroto tiro bingeyên? Yanî Seyîdxan, qenaatê mi, tawo ke Îslam bî dominant, zerdeştênî vîndî kerd hetê polîtîk ra, Îslam bî hakîm. Ê şaro ke Îslamî ra ravêr zerdeştî bî, belkî bawerîya manîzm ser o bî, tayê tesîrê Budîzmî estê falan. Yanî tabî Rojhilata Mîyanî, bi taybetî kî rojawanê Îranî û Zagros û Mezopotamya, bakurê Mezopotamya zaf rengînê no het ra, zaf ewk bî, cîya bî. Înan ê bawerîyanê xo yê kanan ser o tayê çî şert û şurtê binê bandura Îslamî de newe reforme kerdî, newe şematîze kerdî, newe şekil da zî bi formatanê neweyan vejîyayî. Yanî mesela Elewîyên de tesîrê Mîtraîzm rastî kî zaf o. Elewîyanê ma de, Dêrsimî kurdan de. Zerdeştî xo ra bi qenaatê mi bingeyê xo yo, zaf tesîrê ewk esto. Tayê ewkana bîna, ti ke nînan pêrîno ana têmîyan, ti vênena ke Elewîyênî, Êzdayetî ya kî ewk, Ehlî Heq, Kakayî, formatê neweyê ke ê bawerîyanê verênan ser o amê virastene û ti biwazê mewazê, ê bi Îslam ra, Musluman ra pîya ciwînê, tayê çî tesîrê Îslamî kî esto. Îşte Hezretî Elî, 12 Îmam, Şîî falan uca ra yenê. O sebeb ra yanî mesela, tamam, Êzdî mesela îdia kenê, gorê fikrê Êzdîyan, Êzdayetî ewkî ra ravêr a, Zerdeştîye ra ravêr a. Mumkun o. Ez o derheq de zêde ewkê mi çin o. Ama ez ke nîyadan, nîyadan ke Zerduştî, Kakayî, Elewî û Êzdî zê gilê dar ê, yanî eynî koke ser o hîrê gilê cîya ya kî şaxê cîya yê. Tayê ewk ra nînan ra melekler kültü vanê. Ama prensîp de, prensîp de ti Alevîn bîya verê çimanê xo, Îslam bîya. Prensîp de heme prensîbê Elewîyanê bawerî, dînî û Îslamî eqsê yewbîn, yewbîn nêgênî. Ê ti ke mesela ez Alevîyan de zaf qesey ken, ez van ke yanî mesela Îslam no wina vano, ma nêyavame, yanî hetê felsefe ra, hetê sosyolojîk ra, hetê polîtîka famîlya, têkilîya Homa û însanî, têkilîya însan însanî, têkilîya tabîat û însanî, raştî kî zaf cîyar ê. Ê vanê Îslam Emevîyan vurno, Îslamo ke ma vame no Îslam nîyo. Hezretî Omerî Îslam vurno, Muawîye Îslam vurno, kerdo çîyê bîn. Tabî belgeyê de xo çin o vanê ama yanî ti tarîxê Îslam ser o qesey kena, her çî dokumento, nivîskî yo, împaratorîya ame virastene, yanî Îslam de çîyê de nimite çin o. Ti şikîna komentaranê cewab bikerê ama ti vajê no Îslamo ke esto, Îslam nîyo, asil Îslam cîyar o, asil Îslam bîyo vînd, ma qalê ey keme, o kî realîst nîyo, pê xo xapitiş o ama ewro wina kî sono yanî. Belê, tu va melek, kultî meleka, Andrew Collins esto, nuştoxo Îngilîz bi namê Meleklerin Küllerinden, yanî tirkî wina ame açarnayox, yanî Welê Melekan ra yo kitab nuşto. Îta behsê kurdan keno têna, yanî goreyê ay kurd qicî nê melekan ê. Yanî wina enteresan çî teorî est tabî, yanî dinya de. Ti vanê elewîtîyen mi va, yanî zafê ewro vanê raya heqî semedê elewîtîya Dêrsimî ra. Yanî no derheq de wazên se vajî? Na raya heqî zê terîmî mîyanê şarî de esta. Ama raya heqî nîya, yê nêzanenê, raya heqî yê. Yanî gerçeğin yolu vanê ya tirkî. Belê, belê, belê. Ya, raya heqî ya, tawo ke ti ziwan de qesey kena, ti vana raya ma raya heqî ya. Esas raya heqîye ya, ama ti zana zon de o tayê ewkê ke kenê derg o ye gineno waro. Raya heqî ya, çike ewkê înan de mesela cemê heq çin o, cemê heqîye esto, raya heqîye esta, gerçeğin yolu, cemin işte, gerçeğin cemi falan, işte demê heqîye esto falan, nê pêro ewkê. Ama şar nêzoneno, zê Homayî gêno. O, uza de o terîm Homa nîyo, heq nîyo yanî. Heqîye, gerçek. O terîm hene ewko. Ewko, Seyîd Xan tabî, nika Elewîn terîmê de mabênê şarê ma de, yanî ti ke dokumentanê mesela Osmanîyan de nîyadana falan, arşîv de Elewîtîn çin a. Mîyanê şar de kî çin a, beytan de çin a. Qizilbaş esto. Qizilbaş kî zêde terîmo polîtîk o. Vajîme îşte Mazdekîzm, ora dime Hüremîzm, ora dime kesê ke hetkarê Şah Îsmaîl Hatayî bîyê, înan ra Qizilbaş vajîno. Yanî têna seba Elewîyan nê. Kesê ke hetkarê Şahê Îranî yê. Şîî kî tede. Ewkê. Ara ewko, yanî texmînê mi, Elewîn no raya heqîye îhtîmal o ke demo verên de esas namê xo raya heqîye bo. Pêco çike çik bî yanî, mesela Qizilbaş tirkî yo, miletî nêvatêne. Elewî kî nêvatêne. Çi vatêne xo ra? Yanî namê de xo gere bibo. Çiqas ke dokument, belgeyî çin ê kî, ama texmînê mi beno ke, îhtîmal o ke, îhtîmalê de bihêz o ke şarî xo mîyan de raya heqî xo ra vano, yanî namê ê a bawerîye kî îhtîmal o raya heqîye bîya. Ez zê îhtîmalî van tabî. Belê, spas. Zaf wext ma nêmend, ti persê kilmkî, yanî noa, tu va ma vanî cem hin ma se vajî nizana. Yanî nê ceman de, yanî muzîk, ay kilamî, yanî kirmanckî bî, kurmancî bî, nê tirkî çi wext amo mîyanê cemanê kurdan? Ya Seyîd Xan, kurdanê elewîyan de hem cem vajîno hem dem vajîno. Mesela kurdê hetê Adiyamanî, tayê cayê Malatya, Antepî dem vanê. Cem nêvanê yanî. Namê dem cem. Ma de yanî kesê ke ênê ra mi vîrî cem kerdêne, înan ra kes tirkî nêzanêne xora. Înan yanî temburê xo guretêne, Zerrê înan ra, zerrê înan ra ki çi ame, aqilê înan ra ki çi vêr, çi hîs kerd, ê vatêne. Hen, yanî no qalib, qalib şekil de bî. Yanî ti nîya vana, cem nîya beno, nîya beno, uca de bî. Ama çîyo ke dewrêşî sirê cemî de vatêne, hem çîyê ke vajîme înan yewbîn ra guretêne muşterek bî, hem kî çîyê ke her dewrêşî xo ra gore vatêne bî. Pêro kirmanckî bî. Ama no demo peyên de, yanî şeşt ra dime bi taybetî kî dest pê kerd. Tawo ke ê şîîrê, îşte, vajîme lawikê Aşiq Veyselî, ê beytê tirkî wendiş dest pê kerd, milet dest pê kerd wendi, Davut Sularî yo falan tîyê kî înan dest pê kerd. Her roj ew kerdêne, zû kî tirkî zaf popüler bî tabî. Kesê ke cem kerdêne dewrêşan falan wastêne ke çend kelîmeyan tirkî vazê, sar vazo lala errino se mordemê de cirano, o tirkî kî baş qesey keno. O kî bî, ama tabî kirmanckî bî, yanî ew kî xo çinê bî, zobîna ziwanê de bîn çinê bî yanî. Ti bi xo Davut Sularî goşdarî kerd, ey zaza kirmanckî zî vatêne? Ya mi ewkê de yew kilama êna vîr, Dada Duzginê min. Zobîna mi di hîrê rey goş do, nînê mi vîr ama vatêne tabî, qesey kî kerdêne. Çike dewijê de a herême bî yanî, ew kerdêne. Vatêne. Belê, kirmanckî kilamê, yanî de lawikê estî. Belê persa belkî peyîn bo, yanî birêz nuştox cigîrayox Mehmet Bayrak vano ke nê cengî Hezretî Elî hêna zaf, yanî mîya ma het de zî amêne vaten, yanî apê mi bi xo vatêne, Kan Kalesi, nizanim çi falan, yanî bi rîya rayîrê şîîyan, bi rayîrê Îran kewtî mîyanê elewîyanê kurdan û oy tirkan. Ti no derheq de se vanî? Yanî şima het de zî bi ceng amêne vatên? Nê, mesela, wexto ke tayê mesela apê de mi bî, apê mi Erzingan de hepisxane de mendîbî. Ey lawikê beytê Bektaşîtî zanitêne, zanêne. Ey wexto ke qesey kerdêne, ew kî xo de nê mîyanê şarî de zê legende, yanî zê şanikê qehremanîye. Belê. Îşte Kan Kalesi, Hayber Kalesi'niz falan amêne vatene. Ama nê parçeyî de cem nêbî yanî. Nê mesela ti nişena ro sohbet kena, sohbet de vano, îşte Hezretî Elî wina kerdî falan. Ama zey merdimo ke nişto cem kerd, qalê Kan Kalesi bike, xora nîno mi vîr, qe mi cayê nêheşno. Yanî sey sohbet, sey sanikan nanê cem. Ya, ya, tabî, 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 tabî. Yanî ti cayê nişena ro mesela qalê Mem û Zînî kena. Belê. Tayê cayê qalê Hayber Kalesi kena, ya ew kena, îşte Hezretî Elî simşêr nîya ontu, nîya şî, nîya da piro falan. Yanî o zê sohbet bî ya. Belê. Belê, yanî nika tuhay ez vana ma amê peynî bernameyê xwu, yanî tuhay go ma kêm verda, tu wazenî îlave bikirî, kerem kir. Yanî, tabî xeylî, xeylî kar û bar esto, nêzanen ma çiqaş va, çiqaş mend, çîyê ke mendê, xeylî çî pey de mendê. Spas ken ez, tabî çîyo ke ewro wazen vajîne. Belê. Yanî mesela ez ewkê o pirênê 68 vanê, o 68 kuşağı tirkî. Belê. O taw yeno mi vîrî, 70, serranê 70, 75, 80, demê ma de ciwanî, gencîya kurdan bi kurdbîyayîşî, bi kurdîstanijbîyayîşî xo ser o vinetêne, îftîxar kerdêne yanî. Nika ez nîyadan ê sîyasetmedarê ma yê ke bi serran xo ver do, ê bîle bi teredut qalê Kurdîstanî kenê, bi teredut qalê heqanê xo kenê. Ma tabî rasîstîye mekerîme, çîyê ke realîst nîyê vajîme, ewk mekerîme, mevajîme ke nêyê ma yê falan. Ama to bi xo qalê Anne Collins kerd, to va vano meleklerin küllerinden, raşt a, yanî Kurdîstan welatê ma, tayê cigêrayoxî vanê ke medenîyet sifte tîya dest pê kerdo. O îhtîmal o, îhtîmal o. Ama wina nêbo kî zaf ewkê de kan o, kulturê ma kulturê de kan o, ziwanê ma ziwanê de kan o, zaf bingehî yê. Ewro gencê ma, neslo ke newe vejîno, nînan ra hema hema bêxebere benê pîlî yanî. Ewkê xo çin o rastî. Ez şîya Kurdîstan de kî mi dî. Yanî o demê ma de her kes be Kurdistanî bîyayîş xo ver dêne, qesey kerdêne. Nika ewk nêkenê. Yanî ke zêde alaqadar nêbenê, zêde înternet, zêde çî ewkî alaqadar benê. Yanî gere ma ewk ra metersîme. Yanî ma miletê de bindest îme. Nasyonalîzmê ma, nasyonalîzmê ku şarê bîndê heqaret keno, zulm keno nîyo. Seba azadîye, seba ewk hacetê yo. Gere ma her ca nasnamê xo, kulturê xo, zonê xo rê wayîr vejîme, ewk vejîme ke heme heyatê xo de mi wast ke no ewk, no fikir, no ewk ser kuyone. Yanî ma ewkê xo ra şerm mekerîme. Bi no tore ez ewk ken. Yanî îşte çi serrê ma ravêr şîyê, cuya ma zêde nêmenda. Ez hêvî kena ke neslê ke yenê zê pêle newe, zeke ma 75-80 de persa Kurd û Kurdistanî zê pêle, zê kila adirî darîyê we her ca ewk kerd, bigêro binê tesîrê xo, be o ewk reyna pêlê de winî bêro, şar ve aye şa bo, ve aye bixebetîyo, ve aye ronîşo, rawirzo, ve aye bifikirîyo. Welatê xo rê, zon kulturê xo rê, demê xo yê amayo rê, meştê xo rê wayîr vejîyo. Zaf spas ken to rê ki to zamet kerd. Hevalanê to rê zaf spas ken, şima ewro roja şemî ya honde wext da ma qesey kerd. Zaf keyfweş bîya, keyê şima avan bo. Spas weş, ma zaf zaf spas ken, ez zaf keyfweş bîya. Mi ya rîc yew ombazê ma yê wertax yew çî va, ma ez nika îta vajî belkî xelet bêro fam kerden. Ez semê derheqê to de. Yanî hanc qalê ambaza, va yewna sey Munzur Çem Dêrsim ra hin zuar vejîyeno. Yanî ma bi rastî, yanî mamosta Munzur Çem ma heta hend bi qîmet o. Yanî ti ma çend programan virazî ma nişkenî xebatê tu biyarî ziwan, çîko tu kerdo ma biyarî ziwan. Yanî heme çîko tu vatî raştî, ma tabî mi uca d yuna, uca d mi ez unc dêrzîn kena kurdan yanî. Ez gorê bawerê mi, kurdanê Bakur, yanî qismo gird paradîgmayê xwu bedilna, o çîyo ti vun, êna zaf tesîr ay yo yanî. O yuna yo meslaya. Ma zaf zaf spas kenî. Ez tu rê zaf emro derg û sihato weş wazena. Ez embazanê Çarpel Medyayê Teknîk rê zaf zaf spas kena. Temaşekerdoyê ercayê ma amê peynî bernameyê xo yê ewroyîn zî, bimanê weşîye de heta bernameyo bîn şanê şima weş bo.